Moin. Also Oostfreesland bütt ja al so sien Vördelen, ne? Ik meen, wi sünd neet bloot erproopt, wat Störmen angeiht. Wi weten ja ok al maandags, wer sönndags op Teevisiet kummt, ne? Ik meen, un denn köönt wi Land verkopen, wat so stünnenwies ünner Water steiht. Un ik meen, wenn wi Minschen heel geern hebben, de worr wi ok heel goot quiet. Wi bruken ja blots an't Watt wannern. Also dejenige, de wi neet lieden mögen, den nehmen wi denn mit. De dürt de Schüür opdragen un de dürt ok noch de Wattwurms graven. Ruhig en bietje wat deper. Ik meen, dat is ja to veel, wenn man denn heel alleen ut Watt torügg kummt, ne? Also, ik hebb nüms sehn, so, ji weten al. Aver ik fraag mi heel faak, wo maken Minschen dat egentlich, de in Stadt wahnen? Also, dor wöör ik denn ja nachts, wenn mi nüms sücht, en Gatt graven, dor dat hele Spektakel in, de Gatt dicht maken. Un denn wöör ik dor seker Saken oppoten, de so ünner Naturschutz stahn, de man ok neet eenfach so weer wegrieten dürt, ne? Ik meen, för mehr Tipps un Tricks dürt ji mi geern folgen.